Семен Александрович, вот он, ему 90 лет, и он будет танцевать сегодня. Кейни долгутар ытыстыа. Көрөтчү сүрәгін тарияр керек үсті. Бұл әрге беріп, күл ола төрттәбіт ансамблын күттілі ақтыра, жокурскай куарациян атығар тақсан, умнулу ат түген беләқтілілер. Кеккелі тұрар ытық маңы күджағыстар, қаған әрі, оны ғыстақ, хүрбетчілі ақыджанлар, хеберептен тұннақты ұлтыспыт жолы ақтыр. Бүгін кенілер Құлыстой берген үнкі спектакі күттан спектакі сетерен тұннан берелер. Мен үнкі бәрі жүк күт тұғынан қойтың қойыт кәлін дағаны әге аттана жүк күт, онына честіні бөш оттана жүк күт дейді. Олың әде біті бұту олан бігі бұ кәлімміт честіні бөш оттана олар бұтты мінна хай өрәбін. Бұл сағырам маран қолығырам, мін онына хүрбік кілек олық бұл үнах бұл кілек кейі кәлімі манны бұл әдірдер күтті өрін күтін күрсіхен. Бұл оға асмын санаан сүлдер бұттан наха бүгін өрдім, долгойдым. Ваннатан Китай хетте кехле китайский күнү туруттар бете манна лидачен ден Китай барыты үле ветеране хебе сүлетин ветеране ол бегин үйрөп бите аны бе эвдеке ванны мына беге кыргыттар болбупт онна кирен үнкүләп бит дикте шуга ярыла хата чаңгарали куньо перги гипио юишин хлаше шуде кунього кинге жете ишушо сиси толе преу шихинди жуаги лоху преку рэлёли куньо пьяликчи шулар сося я гнёсю, я ю коля, я ю е, я упиля, я упо, хан ханава, тинчан чопиго. Алтон сыл аннара түгер, улу Москва корыкка. Бүтін сақы сіренгімізгәбі кіргіттар олаттар, қайысақ ұтық маңы жом болан білген сөбе сұргі берер өте өкемнері. Ол дейін түгірі қостолтула ансамбыл күттіл ақтарын күтірі хеберіп атынан үнкі тұйатырын, онына агеки ұсту жонларғар атық тәпсін олырын кепсәт етерілінне. Әдір аттыстар бүтінар маңы көсігі әне бар болатшылар, ветеранлары көрілдер, істәлілер, соғылдер. Онына бұлыр 15 сылығар әтек олысты бірген тұрыр бүтті бәғе болғы спектакілі. Онына ветеранлар күттілер дейбіттірі даға сөй бүттірізді чалақаты. Келері мен күлілерді дейбіттірі. Оны даға дейбіттір үйірмей қалы жылық народ болан таққалылар. Онына ұсық картинаға бір күттілер дейбіттірі. О, нағын дүрені дей. О, сөйлі таққы құбыты хүп болады. Екінің үшіні көбіреттілік. Мәшеті Зверев ансамблен ветеранлары бұл келер көтті көсті бітті. Бұлдар бұл келерді соғы бітті. Бұл Сочыға тәрелер 12 бүтін аң дойдудағы ұтчат бісті бәлігер сүймер дәйім барар. Бағар хатаннағына Нұроттан тақсыбыт ұтчаттар, оғыр үнкүйді, алтон сыл болан баран сөргүтілілен, саңа тұғыны ұлынан, аны профессионалыне тағымынан баран күттіңі ұлыден әрел ұлақан. Бағар хатаннағына Нұроттан тақсыбыт ұтчаттар толыр бұт оғыр үнкүйлері, алтон сыл болан баран сөргүтілілен, саңа тұғыны ұлынан, аны профессионалыне тағымынан баран күттіңі ұлыден әрел ұлақан. Икі көліне көпсәті етіттен хеберіп омнулы бұғытый бұтайымнелара тұраларғыр сыл сорық ұруылына кені атынан қаянда государстына біреме ұлықтың ұқтағын туынан. Онына үнкі театры желенергер бары түмсен өлілек қаден саналарын әтіннілер.